tabuk swinwi naidi, bumung metra hinkhe obo borok se bung. 220 crore khoros khai se borok se swi wngwi lakha bung plastic surgery khe. Obo ta kok dui hinjak. Tabuk joto saimano AI tabuk. AI bai nwng ta porsa khai manya. Swino dui borok khainai, borokno dui swi khenai AI bai joto phario tabuk. Obo tabuk pura social media pungwi tongkha, jeta Facebook rok khuluk khe nungwi se tongo. 220 crore khoros khai borok se swi wngwi lakha bung. 220 crore tama? 2 lakh 20 hajar crore khoros khai di. Tobo swino bo borok khe manya, borokno bo swi khe manya. Kok dui obo. O tabuk jabung borok ei kaisa ni kaisa jabung ai pura social media punglai tongkha. Borok khana kai nukha wanama sincha kok. Ang moso slam pai twi abo AI sibili. Saimanya tei ba AI hwnwi.